No tere, tere! Te kandideerite siis meile tööle, jah? Jah, mõtlesin, et võiks tööd teha. Kas te ikka saate aru, et me oleme suur IT-firma ja tegeleme päris keeruliste süsteemidega? Jah, keerulised süsteemid mulle meeldivadki. Vaatan siit CV-st, et te pole viimasel ajal kusagil töötanud. Mis te siis tegite sellel ajal? No, peamiselt ma nagu... mõtlesin. Ah soo. Ja millest te siis mõtlesite? Keeruline öelda. Peamiselt keerulistest asjadest. Vaatan, et te olete kunagi kooli pooleli jätnud. Kas seal oli ka liiga keeruline? Ei, seal oli liiga lihtne. Jaa. Kuidas teie nimi oligi? Albert. Vaadake, Albert, meil on siin rahvusvaheline ettevõte ja teie CV-d vaadates mulle tundub, et te vist siiski ei kvalifitseeru meie jaoks. Jah, kurb küll, aga ärge kurvastage. Näe, võtke kommi. Aitäh. Vaimse tervise häire pole põhjus, miks töösoovi ja CV prügikasti visata. Sest sa kunagi ei tea, millal järgmine Einstein sinu ettevõtte uksele koputab. Aita kaasa. Märka annet, mitte häiret.